Nkasharamu nareeba eminyeeto yaitu y'omu kyaro kunuya erikubonabona erikwenda emipiira tegiine nibazaana akareere omwabazyo barenda eky'okukora basharamu kibura baza omu marwa so nasharamu ngu nkore ekintu ekyakubaasa kuyamba eminyeeto egi okugiiha omu mbeera ei erimu okuza omu mbeera enungi nk'omupiira. Zibadde 2-1. Emwe ekubiddwa Musa Kande Musa emu Ivan Mugisha nibabateebye goolo. So tuli basanyufu n'abawagizi baffe bona bona gye bali bona tujje tuwagire tiimu kati tiimu erivuganya tuba gye tugenda. Ahabw'amasyo eri izooba tiyabonera kwonka nitusuubiza abahagizi nangwa na fans boona abari okwe yoona ngu next time nituza kwongyeramu amaani ahabw'okuba tiimu eriyo nekyongyera kusayininga abazaani abasya.